Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, Petsa 21, kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami sa inyong mga kairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Masiram na Biyernes, Bicol Region. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes. Thanks God, it's Friday. Masiram na hapon, Bicolandia. Biyernes na naman tulos. Correct, makaskason partner, marikason ang aldaw. Kasud mauwibis pa sana. Siyempre, sunod kayo na Friday. Kan sarong aldaw, Miyerkules pa sana sa Martes, Lunes. Biyernes na naman. Aldaw ko niya nin Biyernes, Pero, partner, alam kaya mo, may manggagananin. 5,000 pesos. Maugmaman ako partner pag nagbibiyernes na. Nata. Ang kasunod ka, Sabado, Domingo, ay salamat. Dahil niya It's ako family day. Dahil niya ako madigdi sa studio. Pwedeng maglamaw-lamaw. Pero partner, ang pinaka mautang mo niyan, an makatabang, makapagpaugma, makapagtaunin pag-asa, Yes. makapagtaunin ayuda. Base naman sa kamautan ni Congressman Correct. Saldico, Congressman Pino Garbin, kan ako Bicol Party List. And syempre mga kaaksyon sa And mga nag-aabang, nakikigig na naman makataunin ako sa imo. sorpresa. Yes. Makataunin sorpresa. Mga manggagana. Nakikigig ako partner, baka takiw na At saka kang... salado partner kan mga viewers and listeners ta. Ang piga-abangan nanal daw ni Biyernes. Syempre, ta 5,000 ang gaganahan kan sa Ano? tuyang maswerteng winner sa cash prize. So, kaya Syempre, ano pang pigahalat nindo? So mga estudyante pa partner, May tablet pa. may tablet pa. Kaya ano pang pigahalat nindo? Mag-share na? Mag-comment, mag-tag mag-like, na, yes. mag-like. Ano pang pwedeng gibuhon? Magdalan. Magantabay. Ayan. Hunan tatulos ngunyan mga ka-action partner ang sa tuyang pagtabang. May makakasabay kita ngunyan partner si Sir Arsenel Asopardo. Maray na pagkahapon tabi. Tiyo. Renaga po sa Indoga Boss. Opo. Taga saing ka po, Manoy? Taga Bunot po ako. Bunot, Taga Bunot. Legazpo City. Purok size, Bunot. Ano po tatay ang sa imong kamatayan? Ano po ta nakapasiring ka po digdi sa tabang ora mismo? Nagapasiring po ako ligdi dahil sa haloy na akong pagpunin do kani namamatay ko sa radyo. Mhm.
haloy man akong 4 na taon na ako nagsuffer ng ilang kong ini. Kulang ang pinansyal, naputol-putol ang pag-inom ng mga bulong ko. Ano ang hilang mo, Tabi Manoy? Nagpakonsulta po ako di sa NINS Wellness Center. Kasi nung mga nakaaging taon, narahi man ako dyan. Balik-balik na ako sa doktor. Dahil ko mambo pigbiminus kamo mga doktor, idulumipi kamo. Kaya lang, may mga sigurong daiman ako nararahay ko minsan. Ngayon yan, nakapasiring ako sa wellness yung mga nakaaging taon. Narahay yung hilang ko kasi alternative medicine. Oo. Actually- Sa madaling sabi po, tatay, aluyon ka ng panahon na pigsapar mo yan ng mga lalain na namamatayan Ano mo. ang mga kulog na namamatian mo, Iyo Tabi po, Manoy? madam, 2017 ako nagpoon kani. Saro lang naman ang hilang ko nung 2017. Ano po ito, tay? Yung sa diabetes ko. So So, nagkaigwa na pwedeng kay mga komplikasyon. komplikasyon. Yung mga nakaaging taon, makusog ba ako? Ngunyan na 2021, halos Pigluluya naman, Manoy. nag, Actually, partner, yan man, maski kay doktor, so sa tuyang resident doktor, ang diabetes kaya, pag di mo na-manage, dakul yan ang Dakulo na komplikasyon. Mamamatian ka, may maubag dyan, sa may parte ka. Apoy ra kan maubag, baka bitis. may mga kuyan dyan, Manoy, dahil na Palyado na, dahil na masyadong- dahil ka na makakatindog, Manoy. namamanhid ko na ini. Na duwang, Kato tabi, tatay, na makusog ka pa, ano po ang sa imong trabaho? yung makusog pa ako, dati ako, 80s pa, dati man akong banda. Oh. Combo, kung panahon. Drummer ka? O? Hindi po, vocalista, Bukalista, pwede ka bass pa player. Pero pwede ka pang Pwede ka makasampol pang mo niyan, magkanta. Manoy. Hindi pa man ako Ano ang makasampol. paborito mong kantahon kan dekada 80? Yung mga dekada 80, mga Scorpion. Sige daw, halimbawa. Di ko na kaya. Saro lang. Sukaya sa- Nakahayar lang. Sampo lang. Ano sa Sukaya nasukaya? mo lang. Digdil po, oo. Pakilaw Digdil po, lang makilaw, gagawin yan. yan. Sampol. Sampol. Alam ko, naisipan ko yung... Kaya pala, Manoy, ang buhok mo, mga pangbanda eh. Pangrakista. Iba, mga pangbanda ba gaya? Naroon Iba kaya? ang dating. Oh. Iba ang dating. Sinsya na po, sabay-sabay sa uso. Iyan, okay lang iyan tayo. Maski may pigmamati. may Iba, pigmamati. namalisan mo, basta banda ka, iba man ang mga iba pormada ang mo. dating. Sige tayo, maski alipot sa Sampol. ng linya. Yung Wind of Change O kay... sige, Sige. sige. And a will of Pabuilon mo, change. partner. Sige. Pabuilo. Saro lang na Sige, ano. sige. August Summer Night. Yun na po ito. Dahil niya na kaya talaga. Di bali, Oh. di bali. Ikaw na pagtapos, partner. Pagkuman ako talaga, partner. Hindi akong talent sa pagkanta. Pero Ah, sa- summer night. Yung sangunyan po, yung Kaya mo ito, Sigeng Manoy. abanti ng panahon, yung sangunyan pa, ang pigkakanta ko na sa mga video, kita na, imbitaran ako, matawa naman akong 300. Nagkakanta ka po sa video, okay? Pa-extra-extra. Extra lang po, pag may birthday. Ano na ang mga pigkakanta mo niya? Yung request nila, mga Syakol, Parokya Edgar. Sige daw, fight daw Yung tabi, mga tatay. latest mo Sige dyan. daw, sampul daw kan siya. Sampol daw kan siya, cool. Bastid ka na naman! Dahil ka masupog. Hayaan mo sinda. Aram Dali. mo, Manoy, Okay ining na po. programa tang ini, apuera kaya kan, siyempre, pag taon ng ayuda, pagmamahal. kasabay naman din so medyo pampagood vibes. Opo. And makapag-entertain man kita kan mga viewers and listeners. Naintindihan ko. Dugtungin na tayo, so busted ka na Dahil naman. ano yung mga kantayin susyakul na mga kuwan eh. Lakol po akong aram, Pexman. Aram mo, Pexman, pirang beses mamatay ako, man. pirang beses ako naghiling kang concert kan Syakul. Basta may kikantayan na pag matatapos na nagkakaguluhan ko. Sige na tayo, so Nagrurubo-rubo. Pexman. Dali. Pexman, mamatay man, Oh, basta di yung kagustuhan. Hindi nagdadalawang isipi kayaking pagbibigyan. Yahoo! Buong oras ko, iukol ko sa'yo. Okay na po. O, yan partner, di ka lamang kay pang tip dyan. Ah, 300 partner. Nagkakagawa na po ako ng memory. Sabi nag-video, Memory puro palyana. gap. Memory Pero taon gap. ka na ngunyan, Manoy? 55 po. 50 pa. Yun pa. Matubo pa yung gulping May buhok. agom? May agom? Igwa po. May mga aki? Igwa po. Pera po ang aki. Ano mga aki ko? Pera po ang agom. May yung duwa. Oh, Buwan agom? Di po. Yung duwa, ano mga aki ko? Yung duwa may agom na. Juluwang may agom. Ah, O di naman, Manoy, ha? Ini sato-sato man lang.
Sa mga arog kayo na edad na 55 years old na medyo may komplikasyon ng diabetes mo, kumusta man ang... Performance. So, labing-labing. Apektado po. Pero igwa pa man. Ah, Paminsan-minsan. Paminsan-minsan. Richard Naaalala. Pa rin kita. Igwa pa man, Manoy. Nakakaanong pa man. Pero Sa sarong bulan, mga pirana sana. saro lang. Nakakaanong pa da partner. Pero sarong bisis, Dahil sarong bulan nga ni Saro. sa sarong bulan, saro. Once a month part. Once Dahil a sabi month. niya, nakakaanom, sarong bulan, saro, ibig sabihin, sa anom na babae. Dahil man, saro man lang ang agong ni Manoy. Bigla. Mga pakonsuelo man lang ang Manoy. Opo. Pero at least, magpasalamat ka Manoy. Maski na may komplikasyon na may May saro saro ka pa pa sa sarong sa kada bulan. bulan. Ayun. Sa madaling sabi, kompyutong ta sa laog ning sarong taon may 12 bulan. Correct. Sa sarong taon nakakapira. Sa sarong taon, di, 12 man. Oh, 12. Sarong 12 na. At least, nakakaano pa man. Ano tayo? iyo. Yun ang importante. Okay, so Manoy, ngunyan kumusta ang pagbuhay-buhay or pagkabuhay na ikamahilang sisay ang nagsusustiner kan sa pamilya? Bali, yung nairakan ako sa agum ko. Ang pagluto niya, yung saging lang yung ano. Yung ito po, totoo lang, kung di magiro yung agum ko, wala mga kaming ibubuhay kaya kuminsan nanadagitan ko pa. Sabi ko, di mo pakapanganan ng buhay mo kasi human lang kita. Magkakaigwa kita ng kahilang, baka ma-overpatig ka, duwa na kita, masapir. Problema ta pinansyal. Sa 4 na taon kong pag-sacrifice ka ni, parama kong nabili ka na tumabag sa ko. So ago mo. Yung agum ko lang, pamilya ko. Pero Manoy, yan ang patunay na padaba kang maraykan misis mo. Day ka pinabayaan, day ka binabayaan sa panahon na arog kayan. Kaya namati ko yung action ko, aloy na ako nagtididigdi na ano lang ako. Kumbaga, siyempre, may nasusupog man ako. Kasi bistado man ako sa Bilugan, Legazpi dahil musikero ako. Napondo lang ako ng mga pagpo ng pandemic. Kasi nung mga kato talaga makusog ako, siyempre, yung mga bawal, naggigibo ko. Sabi nga ni, jeepney driver, sweet lover. Ay lalo na kung kaming nasa banda. Mas sweet lang Musikero, Mas mga... sobra pa. Okay, ini Manoy. Kan nasa banda ka, nagkaigwa ka man kay mga girlfriend malibang kay ago mo. Iyo po, sir. Mga pira. Hindi ko na po bilangon. Sobra sa kamutabi tayo, sobra. Dayman. Partner ha? Dayman. Basta driver, sweet lover. Lalo na ngaya kaming mga musikero. Musikero. Di pa konselo lang, sabi ko. Garo man sana yan, partner. Gwapo, musikero, maniro. Sabay ade. bawi si Manoy. Baka day na ngaya ko si kasunggan, misis Sa ko. mutabi kami tayo nadadangog. Ay sa FM Oragon kasi nagpipili man ako ng mga istasyon. Dati sa Idol, naimati ko man ang Idol, kaya lang, siyempre, di ko man Si Sen nadadangog mo sa idol tayo. si Cabaltera. Si Remy, day mo dan nadangog duman Manoy. Ay, di po. So, nagtitinda baga kipits duman Sa Oragon po ito. sa kakarne. Sa Oragon mo nadangog. Opo. Ay, ika po. Oh. Dadangog mo man pala sa idol. Ikaw pala nga ito. Basta binuksan ko yung route kong Radyo. radyo. Mm. Pag napundo, kasi may ugali ng mapundo. Pero, kung Manoy. di tilupon, di matanong. Manoy, di ba raut-raut ang radyo mo? Basta Basta nadadangog. supig dadangog mong tao ba kung raut-raut? Bakong raot. So, importante tayo. Nailing mo na ako ngunyan. Asaid kang nadadangog mo ako. Ano tayo? Iyo Anong po. masasabi mo? Pero di taga na po nalawag mag-report. O dahil na bagatay taunin na kita. Diyan sa ayun. tuyang Anong masasabi mo, Manoy, na nahiling mo makapagserbisyo. personalan sa kuyang partner na si Remy? Ay, siyempre, yung kaparehas ko, daw ko sinda kasi na-personal ko yung Maha Salvador ng Oh, magayon man. Abay. Aper Magayon tabi man ang tayo, par- aper tabi. Magayon man, Manoy. ay iyo po. Kan mga panahon na ikaw musikero, may mga arog kay kaining naging bata. Ikaw talaga partner. Pagre-reto mo na naman ako. Dahil, kan panahon lang. Kang panahon tayo. Medyo mas magayo ka sa inda. Yeah! Dahil dyan, partner! Oh, And oy. ipapagulong ta si tatay. Kinantahan ka na. Mm. Sinabihan ka pang magayon, hindi ka pa matip. Hindi na. Okay,
Manoy, so yaong ka na po digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List. Ano po ang pangangaipo na gusto mong ipaabot kay Congressman Garbin at saka kay Congressman Saldico? Congressman Pido Garbin, popular ka sa mga pandagong ng tao. Tapos ito po si Boss Saldico, dati ko pong boss yan. Mga 2 years po na ako nagtrabaho sa iya sa San West bilang ispalting. Nag-iispalto. Opo. Pero yung papa niya po nung panahon, siya po ang bossing ng father ko. Marsman pa. Wala pa sina Opo. Saldico. Ngunyan po, nagpapasalamat na ako ngunyan sa Indo, Congressman Saldico kasi Pido Garbin sa ginibunindong-ining pag-asistensya sa mga taong nangangaipo. Naniniwala na po ako na igwapa na ng mga taong arugaan. Sa ngunyan, naaktibaran ko. Igwapa lang talagang nagtatabang ng mga tao sa mga kadaihan. Arog po sa kungunyan, anyaw na ako sa studio na pinag-ibon nindo Congressman Pido Garbin in Saldico, Congressman. Salamat po na dakula asin sa mga ginibo mong staff digdi. Dakulang tabang po ini. Di ko po ini mailingawan. Kung pag-abot ko ang panahon, kay puan man ako nindo. Kasi nagserbi man ako sa politiko. Kay Bichara year 2000. Naging po kasangkapan para aram na po nindo, di ko nasambiton. Opo. Tatay, nababanggit mo po yan na pasasalamat dahil papigtatao sa imo ang ayuda, ang asistensya, pero Paano? ka na Namamati ni Manoy Oo. na talagang aalalayan siya. Pano ka na ning pasasalamat, lalo na tabi tayo, naunin na tabi ang asistensyang medikal. Ano yan, partner? Ini ha, nakalagdigdi. Ayan. Libreng check-up as in medisina na available sa BRTTH. And aalalayan yan kan staff Oo. kan Ako Gabos Bicol. tabi tay na laboratorio, gabos tabi na medisina, itatao sa imo pag abot mo tabi sa BRTTH. May maalalay sa iya. Ipapabulong ka tabi kan Ako Bicol. Salamat po. Ayan tabi tatay. And maliban dyan, Manoy. Salamat. Aside Maliban tabi sa kan, pagpalong, Congresswoman Juday, pasok! ayan, igwa ka pa nin uulion na food packs. Manoy. Alit tabi sa Ako Bicol Party List. And Ayan. malinig na tubig water packs. Salamat po, salamat. Ayan tabi tatay. And kung ano pa man tabi ang pangangaipo mo sa laog kan BRTTH, yaon tabi ang Ako Bicol, aalalayan ka tabi tatay. Yaon duman si Ma'am LB Sidenyo. Minsahe mo giraray tabi tatay. Salamat din po sa lahat. Ako Bicol, Party List, gabos ng staff digdi. Pido Garbin and Sir Pido Garbin and Saldico. Thank you very much po sa tabang na pinaabot mo sa muya. Kung may kanta ka na gustong ihandog kay Kung Pido sa kay Kung Saldi, anong kanta yan? Pag-isipan ko, babalik man po ako didigila yun. Salamat. Kantahon sige. mo na, salamat. Aram mo itong kantang salamat. Dadon ang Ayan. Sige daw. salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Salamat po. Yan. So yan. Kaibigang walang kapantay. Ay, talagang matindi yan. Diba? So yan po, mga tugang sarupong residente kan Barangay Bunot, Legazpo City, and inaksyonan tulos kan Tabang Ora mismo, kan Ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, ang ngunya na pagkaldaw. Sa samuyang pagbabalik, abangan nindo, may tablet, may cash pa. Digdi lang yan sa Tabang Ora Ora mismo. mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
nindo kay Puhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay yanta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo padagosan sa tuyang pagtabang. Igwa na naman kitang sarop pagtatabangan gikan sa San Roque, Legazpi City. Arawis Rawis! palan, nagbalyo na palan sinda partner. Taga Aram mo, San Roque, pag nagbalyo kang salog duman sa inot-inutan, rawis na. Ako manay? Iyo Oh. tama. Okay. Kay bata ko niya mga Kabisado ko yan, kaaksyon. partner. Si Madam Los Biminda, Loreto, Luzon, Visayas, asin Mindanao. Loreto. Loreto. Taga-Rawis, Legazpo City. Ini para maghagad ng tabang Paki- para sa iya partner naka-partner na si Joselito May kapando Baile. ka manay na nagtitindang sira. Nagtinda kang sira, day man. Okay. Pakirani, Makirani pakilaw po. opo. Yan, tapos pakikusog-kusog Maray na ka. pagkahapon po, nanay, ano po ang sa indong katuyuhan, paano po ta nagdulok ka mo sa Action Co Center? Pakikusog lang po kang boses. Para po sa agom kong gustong magpa-opera po Ano po ang hilang ni Tatay Joselito? sa digi po sa gallbladder po ito sa na findings nagaro si kulay titis guide ito sa nakakaisa. Opo, so may hilang po siya sa iyang gallbladder. Po. Haloy na po nahilang yan ni Manoy. Kang Pakirani lang po. so na hospital siya katokan 2015 mga 2 years namati niya na ito digdi napa-check up kami resitan siyang bulong mawawara hanggang ini pong 2019 sige na po hanggang sa patukturan mi naman siya injeksyonan tapos uli naman kami kaya nag-pandemic po lumana niya na lalong na-stress guide sa wala nang siyang anak buhay. Ano po ang dating hanap buhay ni? Nagaano po siya sa Bulangan. Kristo. Opo. Oh, na. Ano ang trabaho kan Kristo sa Bulangan? Sabi nagaano da ito kang manok so Pula puti, sa pula sa Opo, puti. Oh, aron kayan. Meron wala. meron wala. City Gis, Lugis. Logis. Ngunyan, pag pandemic, dahil na siya nakaka-aktibar kay tuong sa Bulangan, Tapos- nagluya so sa iyang Oh, buda. So bulong niya pa pong kaipuan sa puso. De may na nasusustintuhan. Ta may ilang May pasas- maintenance po siya. Kumusta po? Anong hanap buhay na ngunyan? Pakirani lang po.
Wala po. So mga aki nindo. Wala man po kaming aki. Wala ka mong aki. Opo. So kamo lang talagang duwa ang Opo. magkaiba sa buhay. Opo. Tapos po, Pirang taon na po kamong magkaibahan. nasa mga 20 years na po. Nata day po nagkaaki. Dahil man gad siguro po, baka sa iya may problema ta. So, sultiro pa siya. May ilang na siya sa Tangaran ko partner pag nagtatrabaho sa bulangan maray sumapol eh. Oo, syempre, Dahil ilang po siya sa pag-derby puso. partner. Pakiran nila. Pero ikaw po may Diyo aki. pati. Uga pa ako sa inot kong Natay mo agom. na rin paro. Pag sabi kong maray sumapol, biyong nakaluwa sudila ni Ano Manay. sabi na? Tapos ano, Oo. Ano? na ano Ano? po siya na, ito na, kang na-findings na po kang, Di, pakiran ni Manay. Pakiran ni. na-findings kang 2020. Irani mo ang mikropono niya na. Manay, aram mo, kaya siguro kamo day nagkakaaki. Pirming harayo ang mikropono. Arayo ang mikropono. Irani mo. Tapos nga rin. Oo. Tapos po yun kang na-findings na po itong may ilang siya digdi. Lalong nadagdagan sa mga bulong niya. Pero nababanggit niya partner, siya may aki. Sa previous niyang agom. Sa agom ko pong nagada. So meaning to say, matibay siya mag-shuffle. Si Agom Nagluya lang. maluya. Pirming harayo nga na si mikropono. Hello, kung si Manay. Dahil pa, aram mo Manay kami digdi, pag siring ka, nakampang mi ka mo na may mga problema. Kay Puan may pagaanon, maski Oo, pa papaano. Dahil data man na may Puro na sa problema nang ka na nga ni. iribian. Oh. May problema ka na nga ni, papagabaton mi pakininguragan. Pero Nanay Tabi, ano ang mga dating napiperform ni tatay kan makusog-kusog pa nangun niya daina? Ano po siya, sa bulangan po. Tapos dati po itong arong me, ano lang, sa mga nipa lang. Tapos sa mga lawan ko niya, napasaro-saroan niya man itong ipadit-dit baga. Pag Naparil na. Napadit-dit na Aram mo pagpaparil-paril. ang Kristo, partner. Pag nanggana so pigi-Kristuhan mo, pirmi ka may balato. Araw yan kaya. Ang Kristo, iyan ang namamahala kan pusta, kan mga pustador, so mga nagpupusta. Opo. Tapos aki ko man pong babae, nagtrabaho man po kang panahon na ito sa Batangas, Nagpapadara. nagtatawan man po kami. So ngunyan po, talagang maluya na ang pagkabuhay. Talaga Paano po. mo niya na pagbuhay-buhay nindo? Yan po, so aki ko po, nagtatao man, tapos 5 po ang apo ko, yan po sa muya. Ika na Puro nagasgas. single parents po sa mga aki ko. Nata po. Natay Bulag to. man po sa agom. Piran aki mong puro single parent. Duwa man sana po ang aki ko. So, ang mga aki mo gustong sabihin man ay day sindang mga forever. Tay po. So aki kong babae, duwa ang aki, yaon sa ko. So aki kong lalaki, yaon sa ko, tulo ang aki niya. Nahili mo partner an Magpalalaki, magpababae. partner. dahil- Nahili mo an kwan sa kinaban. Mm. Si Manay at saka si Agum niya, Daing aki. pero 20 years na sindang magkaiba na. So aki ni Manay, may aki pero day na. Day na. So, Then partner. nag-work out. Iba-iba talaga ang kaso sa ibabaw kang kinaban. Correct. Mga sitwasyon. Pero si nanay, despite na si tatay, dahil May kamatian. trabaho, may kamatian, dahil sindang aki, nag-hold on si nanay. Diba? Padaba So, mo, Manay, padaba si- mo talaga. Siyempre po, maski po, makulong po sabot na taga duman sa mo, lako po kami kiutang. Pero po, maski po, nag-uutang ako, grabe po ang pitataram sa ko. Nagsasawo po akong nakikiuron mangutang. Bulong niya, ngunyan nga ni po, wala isang bulong na aldaw. Ngunyan po, nangutang akong 20 pesos, pamasahe ko lang digdi. Walang-wala po talaga kami. So, aki ko man po, bako man diretso ang trabaho pandemic po sa Manila. Minsan po tulong bis lang siya mag-duty. Kaya talaga po, sa totoo lang po, wala siya kibulong. Ngunyan na aldaw. Wala po kami talaga po. Baon po kami sa utang sa rawis. Makulugong po sa but. Araman po din ang sitwasyon. Kaya lang po, minsan po, sampig utangan po. Pag minataram, grabe. Ano po ang mga limbawa pigtatama? Ay, grabe po. Pero pasalamat manggilin pa ako, nakakautang ako. Pero, Minsan po Makulong Manay, po ano sa ang pigataram buot. kung minsan kan ngayon pigutangan? po, una ninda nag-uutik. Una, natada ako nagparautang kidakula na ang pigtatao man sa nasako kang aki ko. Sadit. Sadit. Na po, kung sa pagkaon lang siguro, sapat ang pigtapadara kang aki ko. Nasubulong po sumulong? kang aki, kang agum ko. So check up kang agum ko. Utang po ito. Pero arog ka ng pagkamuot mo kay Agum. Anong apudan nindo ni Agum mo Manay? Ay man po, ano lang, natural lang. Anong apo? Agom. Ako, marukan. Sige. Kung halimbawa, yaon si Agum mo sa tubangan mo, anong mensahe na gusto mong ipaabot kay Agum mo sa kadipisilan na inapigagyan Hanggat nito? po, kaya ming mag-disponer, maski po, nakukulugan na ako sa mga namamati ko sa pag-utang.
So iba po nakakasabot sa mo na pigutangan tigtumbahan na po 2019 pa hanggang ngunyan po di ako nakakabayad. Manay, idirekta mo. Halimbawa, yaon si Ago mo sa atubangan niya. Atubangan mo ngunyan. Ano ang gusto mong sabihin sa iya? Hanggat kaya ko po. Yaon ako sa iya. Maski nga ni po makulugong po sa buot ko na naiiling ko. Arugan po ubag ang bitis niya mag-inibong. Wala kayang bulong. Arug po kay Kapitan Misarawi. Sobra-sobra naman po ang tabang. Si Kagawad po. Nagkapatod sa arong minsan kibulong. Kagawad liklik di cancel Ay, po. Marian. Maray na tao niyan. Nag-aagi po ang duman. Aapudan, apitan kami kay 300, 500. Maagi naman po si Kagawad. Dominic po. Ano sa? Dominic. Basta Dominic Manay. Kagawan. Kagawad po kang rawis iyan na. Agi po siya duman. Umasabat ko po. Kung minsan nasabat ko duman sa may tindahan kay Isira. Sabayan ako. Si Kagawad Dominic, nalingawan ko sa apelido eh. Bistado ko din yan. Kagawad. Chua. Bako. Oo. Yan Sige po, si nanay. Kapitan po. Ah, si Kapitan Nagtatabang Orozco. Po, opo, nagtatabang Okay. po. Ang samo. May utang pa nga po akong 2,000 duman. O, Kapitan, may utang pa na sa imong 2,000. Dahil napagsingila ka. Itiway mo na tabi, Kapitan. Dahil napagsingila. Biyo man sana nagtabang ka na, biyo-biyoan na. Tapos po, dyan sa Kapitan mga- Joel Orozco, mabuot mo yan. Alos po talaga. Nakulong pa akong utang. Baya sa nanay, ang utang na yan, di bali Aha. basta ang utang na yan, bako buhay. Oo. Ang ibabayad. So, Basta ngunyan, importante, Manay, yaong ka Manay Luz tatao ka na, Biminda. magtaon ning, ano yan, ang food partner? Magtatao ka, ano ning utang na buot. Magrumdum. Magrumdum. Yaong ka Manay digdi sa programang Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List ni Congressman Garbin asin Congressman Saldico. Ano an mo yamong ipaabot sa Indatabi para sa ago mo? Para po kay Congressman Saldico, madakulaon ko pong pasalamat sa Indo na sa Indo po akong natabangan kay ano ito? Kay Kong Pido. Kay Kong Pido, asin po sa gabos na ista po kaning ako Bicol, aksyon ko Ano ang gusto mong hagadon kay Kong Saldi and Kong Pino? para po sa pagpa-opera po sa agong ko. Talagang gustong-gusto niya ng maali nita. Yung man sana po, ang heart niya po, ano niya pa man, Haliw na suhart? diamond po. So ini lang pong sa Gallstone. ang gusto niyang malita, talagang dahil siya pipakaturo. Talagang pag minaano yan, partner, ganda ka makaangos. Makaangos. Okay. Dahil dyan, tabi nanay. Ura mismo. Oo. Kasi hali na kita duman, partner, nag-validate na kita Oo. sa Indang Harong. So, ipinabot mo na kay Nakaabot Congressman na kay Saldi ko, Congressman Congressman Saldi, Pido asin Kong Pido. Yaon di tabi nanay, basahon ko tabi. Libreng check-up, asin medisina, na available sa BRTTH. So, ibig sabihin tabi nanay, pag yaon ka mo sa BRTTH, kung ooperahan, Libre na ito. libre na. Sagot tabi yan. So bulong duman sa BRTH, libre na. Libre naman. Sagot yan ni Kong Pido asin ni Kong Saldi kan ako Bicol Party List. Yan. Ibig sabihin tabi nanay, pag luminog na kamo sa BRTTH, gabos tabi na asistensya, libre hali sa ako Bicol Party List. And aalalayan ka mo kan mga staff kan ako Bicol Party List and syempre kan Action Co Center. Opo. Ano tabi nanay an sa imong mensahe nakaput mo na tabi an tabang na Manairanin mo pag-abot ang sa mikropono. medical. Dakulaon ko po ining pasasalamat, asin utang nabot ko po ini abang kami nabubuhay sa aksyon ko po. Sa gabos pong nagtabang po kani sa Moya, dakulaon ko pong pasasalamat. Maliban dyan Manay, Nakikigkig na naman sa ako partner. asistensya medikal, igwa pa nin regalo sa imo ako Bicol si Congressman Salding, Congressman Pido. Juday! Juday! Pasok! Ayan. Igwa katabi nanay na food Food packs, packs, as in water, water packs. Ayan. So, Salamat anong masasabi mo Manay na may sorpresa pa? Salamat pong dakulaon otro. Ta ini makakadagdag na po ini sa Moyang pangay po sa Oro Aldaw. Okay. Tapos, dahil ka na mangungutang kan pamasahe, tatsan, tatawang ka ni partner ni pamasahe sa imong pag-uli. Salamat po. Pasalamat ka tabi. Warang Salamat tumigiling po, mo sa- sir. Oo. Okay. Dahil ka magparahadit kan Manay. Makakaantos ka sa indo tabi nanay, Aha. na dahil ka na mong problema kan sa imong pamasahe. Ay, at saka dakul kami, digdi, pwede man magkuro-contribuer. Eyo. Magburo, Salamat. magburo 20 na sana. O, pira kita digdi, 20 ang tao digdi sa laog niyan 30. O, 30 ka tao na buro 20. Mataw man ako nanay. Pira man sa imo? Pamasahe niya, 5 aldaw. Sanggatos. Ay, may mata raw manay. Ika magparadit kan sa Ika imong paradit pamasahe. nanay. Salamat Okay. po. Bako man kaming mga kagawad manay. Bako man kami mga mayaman, pero ang sa muyang puso nanay,
may dakula. Dakula ang puso mi sa pagtabang tabi nanay. Yan mga tugang, si Manay na day ng problema sa pamasahe. Sige ang luwas partner kandila ni Manay. Manay, basta, malay mo, sa sunod, sabihan mo si Ago mo, iran-iran yan mikropono, ha? Bad magkaakit pa ka mo. Mga tugang, yan po ang samuyang sarupa na bisita ta digdi sa tabang ora mismo. Inaksyonan and tinabangan kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Sa pagbabalik, kang tabang Yan, ora mismo, may parapol may kami! tablet, may cash. Yes. Ilang cash? 5,000 pesos! Kaya abangan, magbabalik pa ang tabang Ora ora mismo. mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula ng sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, itulan, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga ka-aksyon,
nagbabalik ang tabang ora mismo. nagbabalik. Maugpa kita ngayon, partner. Nagbabalik na ha? Okay, nagbabalik na ang tabang ora mismo. Kasi bago kaya, nag-uulay-ulay kami off-cam. Pero ngunyan kaya, partner. Ang topic mi, nata daw may mga pamangkin na kuripot. Mas minauot niya pa na partner na mangutang siya sa iyang tiyaon. Okay? Nagbabalik mga ka-aksyon. Ikaw na naman kita ngunya na maswerteng winner nin brand new tablet halay Ano? kay Congressman Zaldico asin kay Kong Pido. Kana Bicol Party List partner. Siya si? Ako. Siya si Angela Cardel del Mundo. partner, nailing mo, may kapandok siyang artista. Garo siya partner, Koreana. Koreana. K-pop partner. Ang aram ko man sa ng K-pop na nagsikat man sa Pilipinas tapos nagbalik man sa Korea si Sandara Park. Si Sandara Park. Pero yan, kung naka-side view. Kung naka-side view. Pag medyo nakatubang ka, Peñaranda Park. Peñaranda Park. Pag medyo nakatalikod, Imelda Park. Taga-saing ka, Angela? Taga Malangka, Taysan po. Kaya palang parong langka. Parang mo man. Malangka, taga Malangka eh. Kaya palang parong langka. Nakainapod na malangkaan sa inyong lugar. Siguro po, dako na po kayang langka. Hanggang ngunyan? Hanggang ngunyan? The story. po. Hanggang ngunyan, dakol talaga ang langka dyan Opo. sa Malangka? Malangka, Taizan. So, paano Kamo mo tabi? mismo duman sa arong nindo may langka karong din. kamulangka. Iyo po, igo Mga po. pirang puunan langka nindo duman. Mga tulo po ata. May mga pwede ng gulay yun duman. Iyo po. May naghihinog na. Di man po nainog tatiga para ko ang mga kapitba. Napangyayari. Kamong mga kapitbahay kamo ni Angela. Paano kita makapahinog ning langka sa Malangka? Dainin do Kung pagparakwaon araw ka yan. ang mga langka ni Angela. Paano kita makapahinog ning langka sa Malangka na lumod Pigpaparakuro, pa, gigulay na nindo ang langka? Yan! Mapainog man ko na sa Angela kaya landay na nagiinog takikura-kuruan nindo. Ano so naging mensahe pala ni Angela Cardel del Mundo? Ang sabi ni Angela sa iyang mensahe, kaya napili siya partner, ang sabi naman ni Angela, ako po si Angela Cardel del Mundo, kasalukuyang nagaklase po sa Daraga Community College, di kum sini, sana po ay matabangan po nindo ako na saro sa maswerteng matauan ki tablet. Kung ako po ang maswerteng mapipili na matauan po ning tablet, tatanawon ko pong dakulang utang na buot asin pasasalamat sa saindo. Dakulaon po ang tabang para sa kuya, lalo na po raot na po ang cellphone ko po na pigagamit pang online class. Mas makakaklase po akong maray, asin mas makakanood na maray sa klase. Sana po ay saro ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po, Diyos Mabalos. Anong year mo na sa Daraga Community College? First year college po. First year college. Opo. Ano ang tingko kamong kurso? Elementary education po. Gusto mo din, Ma-teacher. teacher. Ilang taong ka na, Angela? 19 po. May 19. boyfriend na? Igo po. Ay. At May long last boyfriend na. partner sa kadakulan mong nahapot, may nagsabing iguana. May boyfriend na? Opo. Taga sain? Taga Malangka man? Taga Rawis po. Taga Rawis. Anong Tagarawis. pangaran? Anong pangaran? Lateral po. Ha? Lateral po. Latrell. Batian na si Latrell. Latrell, yaw dyan, wala. Di man po ata, nagalabata. Ipapalaba mo na yugon mo partner, bata pa sana, boyfriend pa sa Di man pigpapalaba po, na. sa indo Sa po. inda, Sa inda. manalabahan. O, batian na. Batayan na si Latrell. Di na po. Abo mo. Haloy na kamo. Opo. Ang mga pirang, nagmansari na kamo. Opo. Mga 3 years na po. Ay, 3 years. Ay, okay. Ano Ano man? sabi na mama mo na ikaw nagkaklase pa, igwa ka ng boyfriend? Basta daw po magtapos po kang pagklase, tas di po muna mag-agom. Si Latrell, ano, nagtatrabaho na? Nag-i-school? Nagkaklase po. Parehas Magkaklase ka mo, mo, baka ba? estudyante. Bako po kami magkaklase. Pero parehas ka mo, di ko Opo. si. Saan ka mo Ay, di nagkamit po. bida ni Latrell? Yung ate niya po, teacher ko po dati nung high school. Tas parang tig ano po. Tigreto? Tigreto Opo. ka. Siguro, so teacher, aram na matali siya. Tas Sinabihan sa babae. tugang, hermano, may papabata nga ako sa'yo mo, May pabidbid nga ako sa imo. Saan siya nagkaklase? Sa Mariners po. Mariners. Yan, Marayan magladok, partner. Marinero. Pero mag-ingat ka sana ang mga marinero partner. An iba. Maray magladok. In every port, Ano? they drop their anchor. Sige. Ayan. Pero iba-iba man talaga. Ang importante, magklase muna, magtapos kan pagklase bago mag-agom. Iyan ang Opo. tugon sa imo ni mama asin papa mo. Okay. Magtapos ko na kan plug klase, bago Agom. magladup. Magladok. Paano mo pala naaraman na nananaonin na tablet? Kang nagtao po ning Uy, ayuda partner. sa barangay mi po. Tapos,
Si mama po nagduman. Nagtauning ayuda sa barangay nindo Ako Bicol. Opo. Tapos nagduman po si mama. Pag uli po, nagsabi sa kuya na. May nadangog sa duman na babaeng Opo. nagpaparataram. Naga- Sisa ito. Di ko po aram kung si Say po. Tawara mo siya duman sa Wala mama mo niya. ako duman. Oo. Ako ito. Iyon. Yan. Importante ka yan, partner. Epektibo talaga, partner, pala ng pagparataram mo sa Oo, mga barangay. Ano? importante yan, partner. Nakakapag-diseminar ka talaga kay impormasyon eh. Pera. Yan, beto ta partner, na sa satuyang pagduman sa mga barangay, na impormaran sa mga tios na nangangaipon nin tablet. Tama? Opo. So, unin na tabian sa imong brand new tablet. Bukasan. Uy, partner, puti. Maabot ang panahon talaga, partner. Pwedeng maging konsyal ka kan Legazpi. Ano tayo, partner? Ang satuyang ubeto, Sa partner, paglibot mo sa mga makatabang. barangay. Sige. Anong masasabi mo sa puti sa tablet na yaon na dyan, kapot Yan, mo nang medyo nag-shake sa iyang hand. Nakukurok po kaya. Dati anong pigagamit mo? Ano po, cellphone ko po, pasa na po. Pasa na. Sana. Baka nag-iwal ka mukhang bata. Dahil man po. So, naulog po kayo sa tricycle dati. Nahulog sa Naulog. Tapos- Tigtsatsagaan mo na So, sana. kunyan. So, medyo malabo ito. Opo, Tabasa. nag-blurred na po kaya. Hawak mo na ngayon sa iyong mga kamay Hawak kamay. ang tablet. Anong pagmate? Wag mo po kaya po, mas makakaadal na po akong marayta. Ngunyan pong modular kami online. Mapagalan po pag para ilingon po yung mga letters po, lalo na pag send pong module. Ano ang primerong application na i-download mo dyan? Google Classroom po, tsaka Google Meet po. Ayan, Google Classroom as in Google Meet. TikTok, Google- Dayman. Dahil man po Google nag-TikTok. Classroom, Google, Google Meet. Meet. May Google Library. Google Canteen. Yung mga nasa eskwelahan yan. Gabos yan na nasa eskwelahan. Bako, Google. Dahil, nasarong na sinda nagkakaon. Pag may Google Classroom, dapat may Google Library, Google Canteen. Google CR. Diba? So, makayaon sa laugang classroom, Eskwelahan. dapat igwa dyan, Dayman. So, ano tabi ang pagmating unyan na yaon na sa imong brand new tablet? Mogma po, syempre, igwa na po akong magagamit po para sa online class. Tapos, dakula ko pong pasasalamat po sa Ako Bicol, as in sa kay Kong Saldep ko, tapos po kay Congressman Ping po. Anong ping? Ay, Pido. Pito po. Congressman Ping Antonio. Congressman Pido Garbin. Garbin. Ayan. Pakaraya. Babawiyon mo yan. Okay? So, nya paano kung subli ang kang boyfriend boy? Pasubli mo yan. Deman po. Hindi. Invite mo sa tuyang mga kapwa estudyante na tanganing manggana. Kung paano man sinda manggana. Sige, ikanan Sa mga- magtaunin mechanics. Sa mga kapwa ko, estudyante po, dahil na po magduwa-duwang mag-intro po sa mga arog gani. Dakula po ining tabang para po sa tuya. Simple lang po ang mechanics. Sige. I-like and share lang po ang arin man po sa mga episode po kang Action Call Center. Tapos po, magtag po ning 3 friends na estudyante po. Tapos po, dahil po paglingawan, sabihin po, kung nata po, deserving ka manggana po ning tablet, iyuma lang po, salamat. Ay, sabi yan niya ang partner, mechanics. dahil paglingawan, magtag ning tulong friend Friends. na student. Napano sa mga bako friends? Ah. Ayan. Okay, so yan po ang mechanics. Simpleng mechanics. Sa mga nagmamauot manggana, gusto man magkaiguan ng tablet, sunodon lang itong mga nababanggit na mechanics. Ni Angela Cardel Del Mundo. May nanggana na! May manggagana pa! Ni tablet! Yes! Yan Siya partner, si- nag-uuran kita ni na pananaonin mga brand new tablet. Dahil iba partner, siya si Jason Makasinag! Makasinag. Ano ang sayang mensahe, partner? Ang Basa! sa iyang mensahe, sabi niya, hello po, ako po si Jason Makasinag, taga Puktol, Pilar, Sorsogon. Sarap po akong estudyante kan Bayasong National High School. Grade 8 na po ako. Mauot ko man po na matabangan ako kan sa indong programa na matawan man ki tablet para may magamit ako sa pag-module ko. Sa totoo lang po, napapagal na kaya ako magparapanubli sa pinsan ko ki cellphone para lang may magamit ako sa module ko. Sana po matabangan man ako nindo dahil kayo na lang po ang pag-asa ko, kawawa man. Para tanom lang ang papa ko. Dapat para tanom po ang papa ko. Tas si mama naman nagigibo kay handicraft. Hindi nila kaya makabili ng cellphone o tablet. Kaya sana po matulungan naman ako ng inyong programa. Salamat po and God bless and more power. Yan ang mensahe ni Winner Jason Makasinag! Makasinag. Yan, nagtag siya ng Paano yan? tulong
friends. Jason makasinag para maklaim mo ang sa imong brand new tablet. Halaton mo po na may makontak sa imo na staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na tablet. Yan! Asin dyan ba, partner, aside ka yan, day ka mo maghali mga kaaksyon sa samuyang pagwelta, igwana naman ang manggagana sa satuyang parapol, 5,000 pesos! 5,000 ang satuyang papremyo. Kaya ang tabay sa nakamo mga kaaksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Nagkakabirilot ka na. Nagkakabirilot ako kan 5,000 partner. Makakasabay tangon yan ang maswerteng winner kan cash prize na 5,000 pesos kan nakaaging episode partner. Kan Biyernes. Yes. Siya si Manay Ilinita Haku! Taga Barangay San Roque, Daraga, Albay. Ayan. Di ba? Nanay Maray ng pagkahapon, ano tabi ang pagmati na ika ang winner kan 5,000 pesos. Pando ang winner tayo ni partner ng 5,000 pesos. Kumusta tabi nanay? Maray man. Kaso ning masaya. Ayan. So ano ang sa inyo gagamiton Manay ang 5,000 pesos? Ay, pang bakal ng gamot ko, tapos pang maintenance, pang bakal ng barang na sa pagkabuhay, sa Ano po bigas. nanay na maintenance iyan? Ano po ang tigmamati mo? sa eye blood daw, high tapos blood. sa diabetes. Opo. Pirang taon ka na ngunyan Manay Ilinita? 71. 71 years. 71, kaedad gan sa kuyang ama. Buhay pa si Agom o kuha na? Wala na, ning 7 taon na. 7 taon na. So Pitong balo taon na na. si Manay Ilinita. Ano tabi nanay ang namatean mo kang naaraman mo na ika ang maswerteng winner kay 5,000 pesos? Di, na maugma man. Maugma. Inapulan may ka nay, nagulat ka na ito. Nakikig si Manay. Nakikig siya. Oh, Nabigla. bigla. Ano buinas ka talaga Manay sa mga parapol? Di ko man Ibababa basta, Yan. basta siguro na kaswerte man. Swerte lang talaga. Swerte. Opo. Siguro, sabi, nagka-problema mo na ako sa pang-bakal-bakal sang gamot ko, kung ura na ako pang-bakal. So gustong sabihin dakulaon talagang tabang ini sa imo. Dakulaan na tabang. Nagpangadji ka po nanay na sana manggana ka digdi. Hindi ba, nabigla na lang ako. Pero kung nag-rosaryo ako pag hapon, pag alas 6 baga. Nagpangadya ako sa kung makaswerte mo. Makaswerte mo. Ayan. Buena partner. Ang sa imong rosaryo, pagro-rosaryo partner, Nagbunga na. epektibo, nagbunga na. Sige. Uni na tabi nanay, Bukasan mo, ang partner. sa imong 5,000 Bukasan mo partner. pesos. Saro-saroon mo. Kamot nanay, give me your Yeah. Okay. 1,000. Kusugon mo partner. 2,000, 3,000, 5,000. Ay, 4,000. Taglok sumita na pa. 5,000 pesos! Okay! O tayo muna pagbutasan nanay, kaputan mo na yan, takulayogon pa. Ano ang masasabi mo, Manay Ilinita, sa Ako Bicol Party List? Pakaraya po nanay, digdi. Kay Ayan. Congressman Saldico and Congressman Pido Garmin. Salamat na dakulaon sa Ako Bicol, sa Saldico. Salamat sa inyong duwa, sa Gabos Digde. Salamat na dakulaon. Ayan. Iba partner ang smile pagkaput na.
Oh, Tama. diba, talagang mailing mo talaga na realidad ng gana si Nanay Elenita nin 5,000 pesos. Congratulations, Manay Congratulations Ilinita. po, Nanay. Sana magamit mo and mapakinabangan mo. Iyan na swerteng ipinagkalob sa imo kan ako Bicol ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garmin. Opo, maraming salamat, Abi, Nanay, and congratulations. Partner! Siyempre, may nanggana na nagkubra na, may manggagana pa ng 5,000. Kubra pa tayo. Kubra. Kubra. Ngunyan kaya mga ka-action, aldaw nin Biyernes, May 5,000. may 5,000 na naman kaming ipapanao. Kaya, may wagang garapon, Pasok! pasok! O yan. Initabi mga ka-action, iyo ini sa mga nagko-comment. Kan mga Alam mo, naka- partner, pigiling ko so nagtao kang garapon. Garo gusto Buhok nang pa. makaabot sa Manila. Iyo. Pero partner, ang tinugot mi sa inda, duwang aldaw sana. Abot mo Partner, lamang, Malo, hello. nailing mo, nagsara dit sa papel, tapa ano, dakulo na. Tanganing... Dapat man, iya baga sabi ko sa imo na bako man sa gabos na oras, dapat dakula. Minsan kay puan sa ditma. Sa di, tanganing dakul ang Tangaring makalaog. Makalaog, magkasya. Tapos malugo mo ning maayos. O, di ba? kay puan da sa dit para Makalaog. takon dakula. Piot. Piot. Kinalog ko na. Mari pa si Manay Ilinita Siya nga ni, pabunuton o, ta. siya. Pabunuton. Saro lang Manay, Nanay! bunuton mo Manay. Oh, bulnot nanay. Ali na yan ang mikropono mo nanay. Akin na yan po nanay. Yan. Bunot Manay. Pati sa 5,000, digdi na tayo. Si Manay naglalakaw, si Manay Day, naglalakaw say mo po yan nanay. Say mo po yan. Nakasabitan sa iyang ID. Senior Nanay, citizen. bulot! Gabot! Saro lang Manay. Yan! Tadadan! Buinas ini. Yugon mo nagbunot, so 5,000 winner na. Winner. Buenas yan. O, isarado ko na yun eh. Partner, ako narireparo ko lang digdi sa mga naghihiling sa tuyang programa. Iba-iba talaga na apelyido. Ano? Kansaro ba kung may nanggana kitang sing-sing? Mm. Ha? Ara mo ngunyan kung sa nanggana? Ano, bracelet. Kansaro, ano to sa ginanahan ni sing-sing? 1,000 o 1,000. 1,000? Ngunyan ang nanggana ki 5,000! Ano, partner? Ang pangaran, Mary Ann Quintas! Wow! Talaga? Nanggana ning 1,000 ka sa sudma gayon ito? Sing-sing. Sing-sing. Ngunyan si Mary Ann Quintas! Ayos ah. Oh, wow! Congratulations! Ang number ni Mary Ann Quintas. Dapat pala sa masunod partner, Mary Ann... Dahil buinas pala niyan eh. Ano mga apelyido? Sing-sing, Quintas. Quintas, Ano pa? Pursilas. Pursilas. Oh. Mapapalit na Relo. mapapalit na kung pang-apelyido. Relo. Joshua Pulsiras. Remy Relu. Pwede man partner. Joshua Kadina. Pwede ba? Kadina ka na. O Remy Pusas. Ano na? Ang number ni Mary Ann Quintas. Pwede ka man partner. Joshua Ano? Kulungan. Bako naman yan. Arayo naman yan sa sing-sing sa kakwintas. Paano pinusasan mo ako? Di kanina. Ikaw kulungan. O, dali. 0998 Oh. 452 Alo, yun ang kasunod. 8476. 8476. 0998 452 8476 Mary Ann Quintas. Sige. Mary Ann Quintas, kung ikatabi nagdadangog. Yan! Maniniw. Quintas. Nagring. Grabe ang kaugmahan ni Nanay Elenita. Manay, sarayon mo na tamakimpit yan. Lumayog pa yan, Nanay. Ilaog mo na. Oh. Bad maura pa manay. Ano sa tuyang mechanics, pag dahil nagsimbag? Ibabalyo sa pulsiras. Maapod ulit kita ni iba. Tulong di sa apodan, ano? Oo. Quintas! Sumagot ka na, 5,000 pesos ini. Sige. Alat, saro pa. Masasayang ining Quintas Masasayang na ang 5,000 na tumataging-ting. Ano daw ang pigigibo ka ni? Mary Ann Quintas, kung ni katabi nagdadangog, nagdadalan, simbagon mo na. Dapat kaya pag mga araw kayo ng oras, kansilaro ng paglaba, pagsapna. Cancelon mo na ang pag-ML. Another. Di pa, no? Last pa, Sige, last. 3 times. Lugon pa na. Abo! Another one! Nailing mo manay. Dahil nagsimbag sa Quintas. Nanay, sa imo giraray. Baka... Ayan, bad pursilas nan mabunota.
Nasayang so pagkakataon ni Mary Ann Quintas. O, ni partner, oh. Anong pangaran? Bulan. Bulan sa kalendaryo. Sige. Kurahawan na. Siya si Aya May. Grabe ka man, mas aliputo. Una ko, Aya May ang may bumabagay mo. Aya May. Aya May. Aya May. Sige, 09 30 671 671 9536. 9536. Ara mo, partner, ang istorya ka ni Nanay Elenita, nagkapira man siyang, nag-apod kita, di ba? Pang-apat ining naapodan. So tulo, dahil nagsimbag. Di ba? Ika so pinakalas. Depende talaga sa swerte yan eh. Sipon mo sa kwintas, gana na, nawara pa. Baka porsilasan mo yan. Sumimbag ka na ta. 5,000. Ano daw pigigiribukan mga tao araw kayo oras, ano? malayo Baka na naman. pangudto. Ay, maswerte! Maray na pagkahapon! Aya May! Aya May! Hello? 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 Hello, Aya May? Aya May! Woohoo! Are you there? Hello. Hello? Hello po? Hello. Hello po, yaon po si Aya May? May punis. Si Kwan Tabi ne. Si Joshua Tabi. Saka si Remy. Joshua tapos. Si Remy. Ano? Kwento ka mo. So mga kwan po kami nagapalinding. Oo, masingil na po kami tapos na po sa pinalugit sa Saindo. Sinugo kami kan Busming Bombay. Oo. Yaon po si Aya May. Ha? Yaon po si Aya Yaon May. po si Aya May? Malayo po si mama. Nag-ali si mama mo. Sisay tabi itong nagsimbag kasubago. Ha? Sisay tabi itong nagsimbag kasubago. Tugang ko. Tugang mo. Oh. So wara si Aya May. So wara si Aya May. Malo po. Sige, wara si Aya May. Okay. Okay, sige tabi. Sige, dengon na kami makapaningil ko niyan. Bye-bye. Sige, bye-bye. Okay. Okay. Hanap kita. Abo niya. Wara man na yan, nakaduwa na. Dapat arong kayan. Ano kita? Next. Nanay! Dedo luminokso, naiuna Yun ini na guyo. Dedo itinago na tama ningil ka. Ninan, maswerte partner! Harawig ang pangaran. Meets Pandaan Sinyorin. Sinyorin, numero 0936 0936 844 8509 8509. Meets Pandaan Sinyorin. Aha. Pinsang kayo ni si Juniorin. Ano na naman ang Line 1 pala. Sige. Taglob. Ayan. Meets Pandaan Sinyorin. Sinyorin. Tugang kayo ni si Juniorin. Tapos senyorita. Ano yan? O, yan na! Ano pangaran? Meets Pandaan Sinyorin. Pandaan. Nag-aarano daw talaga yun yung mga... Ako kaya partner, sometimes, dahil man talaga ako nagsisimbag pag unknown number. Araw kay kining oras, nakapangudto pa sana eh. Siesta time. Saro pa sana ni partner na apunta. Sa iya. Mitch! Mitch! Ano na, Mitch? Sige. Ika partner, pag may nag-ring sa imong sararuan sa nasimbagon mo, Ara mo, partner. Ang cellphone ko ini. Kaya nga ni day ko pig sa salidahan. Alim mo, cellphone ko. Tabihira digday ang nag-upload, partner, na liability. puro yan mga swerte, asset. Kaya nga ni, subago, may pig-istorya ko sa imo. May nagpa-upload sa kusod, disisiting miss call. Dahil ka mo nagkailingan. Nakalampas lugod. Oo, nakalampas. Sa kamuti. Panduwa! Ay, Diyos ko, nagpara-arano ka mo! Ano daw kung niya dyan sa numero ko? Partner, saling mo. Ano pa daw? Pasimbagong kutulos? Pasimbagong kutulos sini. Abo! Abo. Sige. Saro pa! Kalukagunta. Ako na mabunot. Ikaw daw, partner, taba ka maswerte ka tabi sumimbag. Tabata mapamanila pa kita. Basta 2 days ka lang, mabalik ka na ha. Yan. May talagang halawigan mga apelyido ah.
Ako na maapon. Sige. An maswerte ang nanggana ning 5,000 Subago ang kung apelido, simbagon. Senyorin. Mm. Quintas, Senyorin, ngunyan. Roxanne Velasquez Pitero. Pangapat na ini pala may Anthony Ma-review sinda partner sa Roxanne tuyang Velasquez live. Pitero. Magbasol sinda partner. Globe Numero News, 0926. Ano? 0926 26 157 157 5351. 5351. Globe. Sige. Roxanne Velasquez Pitero. Aram mo partner, ma-review sinda kan sa tuyang live. Mabasol sinda na nagparakaraturog sinda. Maray pangede ako ng untukid akol. Pang-apat ining ngunya na inapudanta. Oo. Sinanay pan-apat man iyan kana suminimbag. Oh, sige. Roxanne Velasquez Pitero. Pagday nagsimbag ngunyan, pang-apat ini. Next, saro pa, last. Saro pa. Sige. Mga mabubuot ligdan mga staff talaga partner. Arog talaga ng mga magagayon na taga Manila. Talagang gustong itao. Oh, okay. Last call. Ano na, Roxanne? Tadadaan. Haray na ka mo sa mga nag-comment. Ah, Nico. 5,000 ini. Pag 1,000 lugod, minasirip magtulos. Nico. Mas na Nico tabi. Abo. Okay. Next. Pasensya na, Roxanne. Dahil ka nang sigba. Lingaw. Sword. Next. Partner, sumilensyo ka sana. Okay. Silensyo. Yan. Ini Vanessa Silencio Diaz. Diaz. Oh. Agom ini ni Joko Diaz. Buda ni... Vanessa Silencio Diaz. Yoko Diaz, tama. Sige, sige. Numero? 0946 46 219 219 6288. 6288. Tapos na ko ta ng... Ini bad sumimbag ini tapuera kan Facebook Live. Nagdadangog ini sa Radyo Uragon. Tapos na ko ta ng programa ta partner. Ayun, ano isirimbagon? Vanessa Silencio Diaz. Listado man partner. Para dangog. Para dangog yan. Sige. Sige. Agom yan ni Joko Diaz. Bako so artista ha? Aki ni Paquito Diaz. Iyo. Ay, sus Mario Josep. Good Yan. morning. Masiram na hapon tabi, Maray na Vanessa pagkahapon. Silencio Diaz. Ay, Marina. Opo, bistado mo tabi kami tabi nanay. Opo, opo. Sisay po ining babaeng nagtataram? Ah? Hello? Hello po. Sisay po ining babaeng nagtataram? Sisay tabi ako. Si Ma'am... Ano po? Hello? Hello po. Opo. Nay, mag-anap ko tabi nanay ning maray na signal. Yan. Tamay ko kaming maray na bareta para sa imo. Magsakat ka duman sa may haran ni baga sa tower. Tamay maray na bareta kaming bitbit para sa imo. Anap ka tabi ning maray na signal. Ayan po. Yan. Ano ang pigigibong mo ngunyan, Vanessa? Uli po, nagasapna na. Nagasapna na. Anong pigasapna mo? Maluto. Maluto. Ano ang panira? Ano ang panira? Ano ang panira? Ano po, ginisang... Ginisang ano? Bulinaw. Uy, sus. Bulinaw. Ay, yan ang paborito. Yan ang paborito ni Joko Diaz. Ginisang bulinaw. Sana rin po bago laog. Iyo talaga agong niya. Joko Diaz. Ano ang pangaran ka nagong mo tabi Joko na? Diaz nga ni. Joko Diaz. Abi ko na sa imo. Joko Diaz ang pangaran ka nagong. Una ko partner, nagkakaraw ka. Ata na, ara mo ini, anarong ninda, pirmi ni nagdadangog sa Radyo Uragon. Phone sign on hanggang sign off. Oh. Ay, matindi talaga palan. O, sisay tabi na yan sa imong kauron. Dai ka manggaganay may tataw sa imo pong dai ka magtama ang simbag. Si Ma'am Ayan! Si Ma'am Remy, maharot ang Mugira Congratulations, Mendones. tabi nanay, langgana kanin! 5,000 pesos! 5,000 de peso! 5,000 ang sa imong Pampira sa ginanahan. panglima, no? Sa tinawagan natin. Actually, nanay,
5 po ang inapunan. Apat May na. first 4, di po nagsirimbag. So, 4 na day nakasimbag, sayang. Sa inda ko taso Oo. 5,000. Ika pang 5. Ika ang nagsimbag. Oh. Maswerte yun ka talaga. Oh, actually, 4 lang ko na, kaya lang mabuo talaga ang sa Ano? Muya Digding. Digdi ta 5,000 ang ginanahan Si Miss mo. Russell, panlima. Babakalan mo nin brief si Joko Diaz? Dito, kung paano ba, pampacheck up ko po sa mata ko. Pampacheck up sa Nata na ano mata. ang mata mo? Ano po, medyo, ano na po, nag-alangkaw sobrado. Aram mo ko nata, partner? Piga para tangad niya so tower kang radyo urago. Medyo Alam mo kayo ni partner, aranin naman sa tower. Awiyo sa taas sa may bariw. Sa mga istansa. Mount Bariw. Oh, tabi, nanay. Ang importante, tabi, maswertihon ka, ikaananggana ng 5,000 pesos. Ano ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Laking pong salamat sa ako Bicol sa party list. Kay Kong... Ranger po. Opo. Nanay Vanessa, halaton mo po ang apod kan action ko staff kung na paano mo tabi maklaim an sa imong ginanahan na 5,000 pesos. Congratulations! Thank you so much po. Thank you so much po. Okay, bye-bye po. God bless po. Okay, bye-bye. Oh, ano partner ang mechanics? Para mangga naman ng cash. Opo, sa mga Pero nagmamawot yan man. gusto talang ipaintindi sa publiko, mga tugang arog po kayan digdi ang programa. Isipon nindo, may inapunan kami, saro, Dua, 2, 3, tulo, 4. tigtutulong apod. Kundi day po nagsimbag, kaya supang 5 na inapunan na yung nagsimbag, iyon nakakuha kang 5,000. Correct. Talagang maswerte siya, partner. Nasa Numero palad niya 5-5. ang maswerte. Kaya iyan mga ka-action ha. So mga nagmamawot mangga naman in cash prize, dapat tabi nakatuto ka mo or maski sa telepono. Tanganing the moment na kami mag-upload tabi sa Indo, dapat masimbag nindo. Ano ang dapat gibuhon para manggana ng cash? Kinakaipuan man nindo mag-like at Samuyang official Facebook page, mag-comment sa Samuyang episode kung nata kinakaipuan nindo manggana nin premium cash. Iyo, importante yan. At the same time, magtagpo ka mo nin FB friends. The more tag, the more chance of winning. Yan mga tugang mga kabarangay, sarong makabuluhan, sarong maugma, panunin aksyon, panunin pagtabang, panunin sorpresa, pagpapaugma kan Ako Bicol Party List ni Congressman Pido Garbin, asin Congressman Saldico Ngunyampong Biyernes na pagkahapon. Yes, aldaw kita ngunyan ng Biyernes, kaya dadang girara kita asin madadalan sa masunod na aldaw nin Lunes. Asin dyan na nagtatapos ang samuyang programa, ngunyan na pagkaldaw. Kami ang sa idong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man tabi ang sa indong lingkod. Daig iba, Mr. Siram Joshua Martinez. Maray na pagkahapon, asin salamat. God bless Bicolandia and mabuhay!